เจตุรอရှင်เอกมหาตัตตมสวัสดิกะตะสะมหาบริเตชองเสียรอพระจีคุณาณุตตระคงโนรีเจตุรอรีโกอ่ำยะติคุณาปูชาคงเนี่ยเจตุรอรีโกปูโซเรอเนเนเซียนจิบะเลยอีตมะตะบิงคานะมาเสียรอพระจี อเมนะเจปวงญาတော်မူတဲ့အမျက်ဆုံးသောဘာဝနာရသဗျာသခင်ကိုယ်တော်မြတ်ကညီညီရဲ့စိတ်ဓာတ်ထဲမှာတိုးတက်လာအောင်ကောင်းမြတ်တဲ့သဘာဝတရားတွေတိုးပွားလာအောင် ဤသဏ္ဍာန်မှာမဖြစ်စေသေးရင်ဖြစ်အောင်ဖြစ်ပြီးလို့ရှင်တိုးတက်များပြားလာအောင်ပြုလို့မှုဘာဝနာဆိုတာမြေပေါင်း40ထိအောင်ရသော်ပြားကဟောထားအဲ့ဒီကမ္မထံဘာဝနာအမျိုး40တဲကအမျက်ဆုံးသောဘာဝနာဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဘုန်းကြီးတို့ อนาถบิณฑิทีเยญีรอตอเรสุภูติมะเทสรัชิอนาถบิณฑิทีเยงเณนามเเกสุทัตตะสุญีกะสุภูติญีโกเนยสุทัตตะเนสุภูติสุทัตตะโซเรตะทีกะอาลุงตีจะเรไดงเณนามเเปี่ยวปิ่รอะลุตั้นวาทนาปาติด้วยกุสุจ่อง ตุกุอนาตะเบิงลุขอเนจะอนาตะเบิงลุตีจะยีรอဖြစ်တဲ့ตุกุติကတော့ဒီတော့အကြောင်းတော်ကြီးရေစက်ချပွဲမှာဘုရားမြတ်စွာရဲ့တရားဓမ္မကိုနာရလို့ယောဂီလူဘုရားကနေဆုံးခွာပြီးတော့သာသနာဘောင်ဝင်ပြီးတော့ရှင်ယဟန်ပြုတ်သွားသာသနာတော်မှာตุกุติဆိုတဲ့အမည်နဲ့ကြောင်းပဲရှင်ရှားကြောကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူဖြစ်တယ် အဲ့ဒီသုခုတိမထေရဟာလုံးနေတဲ့ကဘာတသိန်းကာလကပြွင့်တော်မူတဲ့ဘုဒ္ဓမုဒ္ဒရာမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်မှာတတိတဥဖြစ်စဉ်သစ္စမောညေပွားများအထုတ်ခဲ့တာဘုရားနုဒတိဘာဝနာဘုဒ္ဓမုဒ္ဒရာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကဘာဝေဟိဗုဒ္ဓံနုဒတိ ภาวนานะมนุฏฐรังภาวนาฤทธิ์เเม่อเมษ้งผิดเเก่โพธิณุตติริกูปวาบาเอริมาภาวนานะมนุฏฐรังโซเเละสะกะลงกะภาวนาฤทธิ์เเม่ก้องเม่ซ้งโนภาวนาบาเล่ลุซุโพธิณุตติริเเม่อจิตุรเช่นบอริตะทองเสียรอพระญาติฮาโพธิณุตติปวาณีเเละโซละ အမတ္တမထင်ရှားအမြဲတမ်းမြတ်စွာဘုရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စဝိသ္သတွေအမြဲတမ်းဆောင်ရွက်နေမြတ်စွာဘုရားရဲ့ပရိဘောဂဖြစ်တဲ့ပရိဘောဂဇီတိဖြစ်တဲ့ဂေါရိဘိနေကိုစိုက်ကြောတာဒါလည်းဘုရားနုဒတိပဲမြတ်စွာဘုရားကောင်ကိုအာယုပြည့်ပြီးဆောင်ရွက်တာဟုတ်ထို့ပြင်ရုပ်ပွားဆင်းမှုတော်တွေကဘာမှအံ့ပွဲအဖြစ် အမတ္တမထူးခြားထင်ရှားစီမံလာတဲ့ဗုဒ္ဓရုပ်ပွားတော်တွေအလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းဆရာတော်ဘုရားကြီးကစီမံဆောင်ရွက်တယ်ဆရာကြီးရဲ့နှလုံးသားထဲမှာကိန်းနေတာဗုဒ္ဓနုဒတိဆိုတာပြောစရာမလိုအောင်အများရန်ပွားနေတာလေဗုဒ္ဓနုဒတိ1990ခုနှစ်လောက်က ခွန်ကြီးတို့သီရိလင်္ကာမှာနိုင်ငံမှာရှိသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကိုဆရာတော်ဘုရားကြီးကြွလာတဲ့အခါခွန်ကြီးတို့ဝကျိုးငယ်ပြူရင်းဆရာတော်ကြီးနဲ့စတင်ပြီးတော့ရင်းနှီးလာသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကပြန်ပြီးတော့ထိုင်းနိုင်ငံကိုပြန်ကြွသွားတဲ့အခါခွန်ကြီးတို့လည်းလိုက်ပါသွားဆရာတော်ကြီးနဲ့အတူဆရာတော်ရဲ့အမတန်ရင်းနှီးတဲ့
Càng ngóng nhiều mà xí rồi, thì khá là có mặt. Đó là thú mê được êm mà. Thật khăn nghe, xa rồi như này, ngã yết tí đi, phô như được, ở chú nê ghê à. Êm mà xa rồi, nê ra chê chê lê mê xí rồi, thật khăn nghe mà vậy. Xa rồi, bây giờ gì, kỳ nê xí nhé, phô như được, kỳ nê khen bê. Cái này là xe rõ bia dì của ní cắt xin yêu quên nhạc, phô như đó. Nhà lông bọc xe rõ dì nà mà, xe rõ dì nè, đủ đặc khăn nè, ngã nhà tì đi, phân công yêu mà, nì ghe rõ. Xe rõ dì nè, hồn đường đưa đi bảo vọng nà, bóa nì ra của bè tì ạ. Cái rình bọc mà lên lấy ông nì rõ lê, xe rõ lê cắt. Phải thế vậy phải. Hồi đó nó đi vào nhà bà bị rồi. Thầm nhớ rằng phải giáo gồm ai cũng tiêu lý đấy lúc đó. Hồi như được cô rưỡi anh ní cắt. Xì xì cái hạ. Thế đó em nhớ xuống bà hồi nào sẽ để bố đàn nó đi vô. Xa rộp giá gì hạ. Em nhớ rằng bà nhà ạ thật. Thầy á hồ chi nhu thật chứ. Thầy á hồ thả rẻ thú chá rẻ tí á rò rì vô lê xa rò dì dù khát rẻ rẻ nì rẻ sù rà tí á. Thế bà dù. Thầy á dù tù yáu tò mù dì rẻ nọ. Khu nè khu nhau tát tà hạ. Thầy khu nhau tát tà hạ. Yà rà nà gà rà tát tà hạ. Yà sò dì á tí á rò mà rì vô xin nhìn xin xa rẻ. Ê lù xin nhìn xin xa yên à nì nào sâu. Cái này đang nói chế vọng hả đấy. Chẳng chú sinh lời đi phía bọn đi đấy. Cho nó gặp lâu ngủ chung ngôn bí rõ tông năng này nè. Bất thang chán gì của sinh nhân tông năng này rõ. Nếu sao bây giờ khả năng của Yáng Chí rõ đi thoát lạ đấy. Cái này lùi Yáng Chí rõ thoát lạ ọ. Chí nữ quầy à, ngoan đạo quầy à. Nhàn chá xá lùi ra đấy, bất thang chán gì à. Tất cả thì tên nam nhạc này mà được gọn thú chá. Thế giờ mô lúc phá giá chi nhu rết bố cụ. Xe rõ phá giá gì ạ? Phá giá của mẹ đang chi nhu rết bố cụ phía lúc. Thì bất thang của lệ mẹ đang tựa ra nê rết sở ra hủ tí ạ. Thế phá giá chi nhu rết bố cụ đi ha. Nhất rõ phá giá bế tí á rõ bố. Nít tất sống lê. Phá giá nít tất sống chút đệ. Phá giá của yếu phát tựa ra là hà lệ phá giá của chi nhu mù trên xa bia. Cái đứng lúc đó làm nhé sau giá thì kênh cô rõ nhé, cô rõ đại ngã. Chú bụi địa lòng nhật đi dì của mình giá gãy là Phá vi hi bố đàn đâu tật tình, phá vô nà nà, bánh đâu tật tình. Phá vô nà đi đấy mà nhé sống chết thì bố đàn đâu tật tình, phá vô nà, phá vô nà. Phá vô nà, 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 bố đàn đâu tật tình, phá vô nà. Thế giá của người lý như mưu này ai hôn dư bì rồi. Thì lý quá mẹ át hông mẹ thôi. Phá chú giá đồ hôn lụ. Nhi dì là xì. Nó ra mà lưu đi ngá rồi. Nhưng mà chết đi ngá rồi. Nhà dì bó. Đôi chân này chú đi ngá lên. Nhà dì bè. Thế giá này thì giá tui có mặt tui mẹ bó. Sinh sản ra thì mưu mưu này. Ê đi sinh sản ra mưu mưu của. Phải đúng không được là giá sạp giá gà. Ít thần tật tình bảo vệ giấy cho hoa. Phụ vệ giấy cho tị mà nền tàn. Thế giá của ngô. Anh nhớ ra mấy giá này sẽ tật tị giá của mấy đi tàn nào mà. Chị ổn lâu mê. Chú bó ổn lâu mê xô lô xỉ. Thế giá lưu sản đá rì á lông hạ tị lạng mê. Lưu sản đá tị bố xô lạ. Mà ta mà khai nè chứ. ดูแลดูแลอนุทานะมันปีจาระเวเนี่ยเอ้อผู้เยสิกขันธ์น่ะดิปีวะผู้ส่วนบาลวะอเมยสงโนภาวนาปัญญาอุทุชะเมเอริอเมยสงโนภาวนาสุราบาเลสิงโคดันุตติยะเมถ้าทุกข์ที่เทระปรมาสุทาระสกาลนี้ตะคู่แต่พระองค์นุตติยะภาวนาฤทธิ์เนี่ยมาบาผิดลูกอเมยสงเพียะตะแลลูกเมจิโลสิ
ก็ชื่อก็เช่นเช่นนั้นแล้วก็มาอัญญสงฆ์ปุคคลผู้ดูแลส่วนพระอาจารย์ก็ทีนี้เนี่ยแต่ปุคคลไม่ใช่หรอกแต่ว่าเราอัญญสงฆ์ปุคคลชาวบ้านรู้ส่วนพระอาจารย์ด้วยไอ้นี่อัญญสงฆ์ปุคคลเนี่ยก็ได้ละได้คงมีคงมีดีอัญญสงฆ์เนี่ยอาตมาเองชินอยู่ละ ทุกท่านทุกคนมาเป็นสุธาโรยีดีคุยบุตรีปตันนาเอกีตีปตันนาพยายามจีนอยู่ในปุโกริฮะมีส่วนน้อยอย่างวุจีนอยู่ระเบิดอ่ะจีนอยู่ในสัตว์ตามันจีนอยู่มุ่งมั่นพยายามเนี่ยปฏิบัติพยายามวุจีนอยู่ในปุโกริสุเรนิยม กูกูเปลี่ยนวิธีสังเสริฐเชี่ยมบอกคุยมาพยายามปูโสทาร์นั่นแสดงในสิ่งเดียวกันไหมฉันในเอเชียนู่นไรบ้างฉันในเอเชียมาพยายามเป็นข้าตุดีอะไรสังเสริฐเชี่ยมไหมเชื่อสังเสริฐไม่จริงไม่ดีวุ่นแต่เราพยายามเป็นข้าตุดีอะไร โบราณโนดีกูเป็นข้าพ่อเดนเลยสุราห์เส้นทางเส้นยันชีเมสุโลชินอพีฮาลูไรน์ด้วยทรัลลังไทยมาเลยยืดไปคุยโบราณปัตตานาเอกีตีปัตตานาอันนี้สมมติอย่างกูจีนยูจินเนสุยพิยาหูเวจีนยูเอริอันนี้สมมติพิยาหูจีนยูยัยบาเจ็ต เอ็งยี่ข้อบ้านน่ะปัตตานานน่ะเอ็งก้องวิปปะก้องฮอดีอันนี้ส่งน้องจูอยากว่าเลยยังต้องอาจจะดูดีกะก้องส่งวิญญาณเนี่ยจูดีอันนี้ปัตตานายก้องส่งลูกเช่นเนี่ยก้องส่งจูวิญญาณเอ็งก้องส่งจูวิญญาณลูกเช่นก้องส่งน้องภาวนาอันนี้ส่งน้องภาวนา อันนี้ส่งต่อพิยาบุอันนี้เนี่ยชินอยู่ได้ผู้ไม่รู้กูละไม่จำรู้เลยสมัยมันมาจันทร์เนี่ยเราเอ็มแดนชี้เจอเลยลงงานนี้จะคือตามมาบุกุรีแล้วนะทีนี้ดิฉันอาจจะเห็นในป้องจ้าลาลีลีจามูรีเจลลาลี แต่ทำไมเด็กแต่โมเปียร์นะคุณดูเด็กแต่โมว่าเราไม่ใช่ไหมมาบุญนี่สบายหัวเดือดยาวจีนอยู่เลยแต่โมฮะเป็นอะไรอะไรวุ้ยคุ้มคลีเนี่ยเชียนดีด้วยเป็นคนลูกเดียวลูกไม่ยากเดือดเลยอัดเต็มเชียอัดไปไม่ยากยืดเดือดลูกไม่ยากไหนลองจูดีเชียลูกเปียร์ทำไมแต่โมเนี่ยเปียร์ไม่สนุกจริงจีนี่อะไรที่ทำอะไรทำไมแต่โมฮะ กันเนี่ยดีกันเนี่ยเจ๋งละมาเจ๊จ้าพอเรื่องยามาเนี่ยมากงบังเกียร์ส่วนเนี่ยมินุเมียนี่ก็เลยดีก็ร่างขอเลยข้าจ้าขับบูโดลูบูโดเมียนี่อาจจะจบเนี่ยมินุดูบีบอโดก็มินุก็นาวซงบีบอโดนาวซงเมนส์ส่วนมินุเมียก็มินุเมียเนี่ยบูโดลู โบราณเมียนี่อะไรอย่างนี้เอริโบราณเมียนี่อะไรที่นี่น้องเอเร่เนี่ยตัวอย่างเราก็มิ่งกันไปมาจีมาซงโนปชูโรจีกระบะมาอัตมานีเอาชูโรยาเลยข้าวหลงได้มาเลยจีซงโนข้าวหลงยีแต่ในงานมันไม่ใช่เลยจีซงโนเชนเลจีเนี่ยยีกันยีจีเลจี ที่ทำท่าเลยที่กันนี่ในงานยาตาดีเนี่ยเที่ยวเอเดรีตัวยาวปีโรลีลายาเนี่ยชิสโตรีเกสไซพิเศษนี่เลยมองนะทำไมจำโบฮะอเมริกามาเมียนมาเลยบ่เอเกย์ยี่ดาโบราณเมียนดีอาจีก็ปชูโรจีเลยมาเจอเกวูข้าวหลงยี่เลยมาต้องเกวูเชนเลจีเลยมาลูกเกวูยีกันยี่เลยมาดูเกวูสโลเช่ ทุนี้ทุนนี้ได้ทำไมเนี่ยได้ตามมือชิมมาโอ้โห
ตมัยตะกะตัมโมပြောတာเนาะกุตุเวกะตัมโมก็တော့ပြောเสียမှာတော့ညောင်ရန်ခေဘုံမောင်ဖြစ်မတိုင်ခင်ကယမမင်းဆက်တွေထဲမှာညောင်ရန်ခေထဲမှာပါဝင်ပါလုံးမင်းတရားကြီးဆိုတာကြားဦးကြတယ်ညမရာဆွဲမှာပါလုံးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာဖြစ်လို့ပါလုံးလို့ခေါ်တာ ကိုယ်ကောင်းလို့ကိုယ်တော်လို့တာလွန်ခေါ်တာလားသူရဲ့အကိုကအနောက်ဖက်လွန်မင်းတရားလို့ရေးကြတယ်အနောက်ဖက်လွန်ဆိုတာနှဲ့ရဆန်တဲ့ခါအနောက်ဖက်ကမ်းမှာကွယ်လွန်သွားလို့နောက်ဖက်လွန်လို့ခေါ်တာတာလွန်မင်းတရားကြီးကြတယ်ဘာဖြစ်လို့တာလွန်လို့ခေါ်တာတော့ဆိုတက်တက်တာတာလေးနဲ့နှဲ့ရဆန်သွားလို့တာလွန်လို့ခေါ်တာနော်တာတာလေးနဲ့ကွယ်လွန်သွားလို့တာလွန်ခေါ်တာ ဘုံမကောင်းမကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့တာလွန်လို့ခေါ်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီတာလွန်မင်းတရားကြီးဟာကြည့်စကိုင်းမျိုးနဲ့တည်းမှာအမတန်ကြီးမားလာတဲ့ကောင်းမှုတော်ဖရာကြီးကြီးထားဒီကနေ့ခေတ်တမိုင်းတံမိုးကိုကြည့်ပေါ့အကယ်၍များကောင်းမှုတော်ဖရာဒီနေရာမှာမတီးခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနေ့ခေတ်ရနေတဲ့ ကမိုင်းတံပိုးတွေရမှာမဟုတ်ပါဘူးအမြဲတမ်းချေစုကြည့်တယ်ချေစုတန်တိုက်တဲ့ပုံကိုယ်တွေပဲမြန်မာလူမျိုးတစ်မျိုးလုံးခွန်ယူဝင်ကြွားလိုက်တဲ့ပုံကိုယ်အဲဒီကောင်းမှုတော်ဘုရားကြီးဆိုတာဇာကွင်ရပြောလို့ရှိရင်ပြည်နေငါနိုင်ငံမှာဘုရားမြတ်စွာရဲ့လက်ရအထက်ဆွဲတော့ငွေအထက်ဆွဲ ကောင်ကာလင်္ကာတိုင်းမှာရှိတယ်လက်ဝဲဆွဲဆွဲအဲ့ဒီလက်ဝဲဆွဲတော့ဟာတိရိလင်္ကာနိုင်ငံကိုရောက်သွားတယ်ရောက်သွားတော့တိရိလင်္ကာနိုင်ငံဆိုတာတမကောင်းအကြောင်းမလားရေချောင်းကျနေပြီအတွက်ကြောင့်ကိုလိုနီဘဝကို၄ရာနဲ့၅၀နှစ်ပေါင်း၄ရာ၅၀ကိုလိုနီဘဝရောက်ပထမဆုံးတက်စ်တရဲ့အုပ်စုမှုခံ အဲ့ဒီနောက်မှာပေါ်တူဂီတွေကနေပြီးတော့ပြည်နိုင်ငံနိုင်ငံကိုချွတ်ချော်ဝင်ရောက်ပြီးတော့ကာလင်္ကာတိုင်းကယူဆောင်လာတဲ့ဆွဲတော်ကိုလူယူသွားကြတယ်အိန္ဒိယနိုင်ငံအနောက်နာဂိုအာချွန်းကိုယူသွားကြတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာမြန်မာနိုင်ငံကဘုရင်တော်မင်းတရားကြီးအုပ်ဆုံးနေတဲ့အချိန်ပဲ ဘုရင်တော်မင်းတရားကြီးကဒီသတင်းနဲ့ကြားရောသင်္ချေရနာကြောက်တံပရမရားတွေနဲ့အဲ့ဒီဆွဲတော်ကိုအဝယ်လွှတ်လိုက်တယ်။ရာဇဝင်မတန်းတွေကတော့အမျိုးမျိုးပေါ့နော်။ဒါရာဇဝင်မတန်းတစ်ခုအကြောင်းပြောပြတယ်နော်။အဲ့ဒီဘုရင်တော်မင်းတရားကြီးကဝယ်ယူပြီးတော့ပေါ်တူဂီတွေကဝယ်ယူလာတယ်ဆွဲတော်ကာလင်္ကာတိုင်းကနေတီဟိုကျွန်းရောက်သွားတယ်။တီဟိုကျွန်းကနေတီရောက်လာ ဒီကနေ့မှာလည်းတီဘူမှာအဲ့ဒီဆွဲတော်ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာတမိုင်းရဲ့ဘယ်ဟာကအစ်စ်ဆိုတာတော့ခေါင်းကြီးတို့ပြောလို့ရခက်ပါတယ်နော်တီဘူလူမျိုးတွေရဲ့ရာဇဝင်မှာပေါ်တူဂီတွေကဆွဲတော်ယူသွားတယ်ဆိုတာဟုတ်တယ်တဲ့ဒါဒီတစ်ခွက်ကတော့သိကြဆိုတော့အဲ့ဒီယူသွားတဲ့ဆွဲတော်ဟာ replica ဆွဲတော်ဘွားပါတယ်ဘယ်လိုဆိုလဲ ဗမာပြည်ကလည်းကျောက်တံပရမရားတွေပြီးပြီးတော့အဲ့ဒီဆွဲတော်ကိုဒီဘွားဆွဲတော်ဆိုပြီးဝင်လိုက်တာပဲပြီးရင်တော့မင်းကြီးဝယ်ပြီးတော့နန်းဦးမှာကိုးွယ်ထားတယ်နန်းတော်ဦးမှာကိုးွယ်ထားရတာကနေပြီးတော့တာလွန်မင်းတရားလက်ထက်ရောက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီဆွဲတော်ကိုကောင်းမှုတော်ဘုရားကြီးထဲမှာထားပနာလိုက်တာပဲဒီရာဇဝင်အဆိုရဆွဲတော်အစ်စ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားမြတ်စွာရဲ့ဆွေတော်ကိန်းဝတ်တဲ့စေတီတော်အနေနဲ့ဘုရားနှုတ်တတိဘုရားကုန်ကိုအာယုပြုလို့ရတာပေါ့သာသနာ2500ကျော်ကမြန်မာနိုင်ငံမှာသတ္ထသံဃာနာဆိုတာ 6 ကျင်းရောက်သံဃာနာတင်ပွဲကြီးကိုကျင်းပအားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်း
đi đâu ngã nãy ngã nào muốn gì chụp cún nữa cả xe rồi đi thì ở vào là khăn đấy thế nên nào mình đi ra gì đi vô á có đôi khi tính toán đấy xe rồi quay đi rồi cố quên là ra ta làm mình đi ra gì để thèm công rồi phải ra đây mà tháp bên nào đấy xe rồi đi ra được cái đi xe rồi cũng công rồi phải ra đây tu học rồi thì xe rồi thâu dù bộ thì tiền đâu có như đó là cha mà cha lại đâu có như đó ấy nó sẽ tôn lên anh để phải chịu mà có cha nói gì đấy cả tôi không được tôi không được đi về chồng có một đồ phải học học đi rồi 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 như thế lâu bao thì cái này cô về thật giờ thế nào cả vì cứ cái đó chi mà để tâm anh tâm bồi sĩ để có một đôi phía gì nhiều phía gì nhiều ta làm mấy thứ gì để cái đó chỉ cái này nhà mà được người cô yêu cha là có thì cháu mới rồi đó chứ và cái khác cô lại cháu lui ra là vậy tôi bảo ai là để cha chỉ cái này nhà mà khen mà em đã mà khi anh là đấy, anh đi tham yêu anh đi gì đó, tại mai mà chỉ dùng lúc mất chân thì nhà là, cô gái yêu bỏ rồi gì được quá, đi nhà đi tham nam, bỏ thon là thế, chỉ dùng cái chuyện bỏ đi để tham xe rồi phải gì chú bạn ăn chung một cái, cái giám mục nếu bỏ xe lì lì đi nhà đi tham là gì hả, tại mai giám mục chết là lì lì, cứ đâu giám mục đi cả rồi mấy em chết nào, nhà đi ra chết này gì có. Ta mấy chàng bố đi nè nè, chàng bố bác chàng này ngủ lụt, thì lụt cho. Chị lỗi chân này sẵn là để công trị đó, phát triển lụt trị. Và đúng lúc đó là nhá sợ bác chàng, các bạn đã tính nông ạ, cho kê để mình chá kê để sẵn gà. Phá huy hị phô đàn lâu tật trị. Phô đàn lâu tật trị của quá bà á đệ. Phá huy nà nạ mà lâu tật trị. Bhavana rì đế mà âm nhạc sống bhavana chết bà rì. Ê tăng tật tình bhavana yếy đồ ạ. Ê đi phúc hành đồn tật tình bhavana hù quá hình nè. Phú rì yếy tật tình mà nè tăng. Cô chết chân nà rì á lông chết bà rì. Lâu gà lù rì chết chân nà rì nhá yì chết chân nè sô lô chân bà lô. Phú rà nô tật tình bhavana bà rì. Hô gà lù. Ê phú rà nô tật tình. Nhất là bây giờ đã lo ghi cái sản này bắt đầu thì lo ghi lúc giờ thì bây giờ nhân mọc chú đi à lưu đi nhân là để chú đi à mà nhà để chú đi à cả nhà gì vậy nhà để chú đi à để mấy chị khi ai cũng nhận lấy à được chỉ có bao giờ gì có chỉ biết là lâu chỉ lấy để lưu tập đấy thôi ở đây lâu chỉ để lưu tập đấy nhé ta nào mà chỉ bao giờ để cứ được không lâu nhà mình sẽ ra chứ lúc ta đang lâu chứ chỗ ta đang hiện tại nào mà cái riêng ngã ta khăn nào về phía tư sĩ cứ tư sĩ chụp bài đi phía tòa ấy đi cứ tư sĩ chụp bài nếu dân đất gì của giáo sĩ này nè đâu một con đường đi khu của giáo sĩ này nè cứ tư như đi mà cứ tư cái đàn trang mua rồi mà xe này mà ủ tâm anh trang mua rồi mà đàn chi mà bà rẻ lúc cho ạ hả bà cái này vô ra nấu được gì hả? Sao đây chẳng hạn này mà chị? Chị bị rước vô được làm giá sọp giá gà đã con dung nó bảo ổn áp chết được quá quá được do ra là được sao? Mà hô hô có lo giá sọp giá cô đây ngạ vô ra nấu được đi nè bắt đầu đi ở khó thả ra đi nhà gì xịt hôn yếu được đi vô ra nấu được đi Bhavana rì đế mà nó quá nhà mì bộ mà đà mà ở dưới chì thế giá rồi ai yên dư đệ tật tỷ lì bố đà yên khôn ngô ai yên dư đệ tật tỷ lì em mà đà mà ta mô xì đế để xa Bhavana rì quá ra hạ để phát gà nì có nhà đệ dư đi chế bọn này nà rồi xì đế mô tức là bố đà nô tật tỷ xô nà chà
đâu khi chú yêu đâu cũng đã chú yêu chú âm yêu số thế cho mọi người âm nhạc sâu nó bao và na số là cố gắng nó được gì đấy nhất là bây giờ thế ai em nấu đồ cho đấy mà hàn nam mà số đấy ta cho em men chú sĩ chú ba ta cái ra cả cái mà hàn nam mà mình nghĩ là nhất là bây giờ sao thế xin bây giờ thì tùy theo em mà nề ra khá chả đâu nhiều nhiều đi bộ nề đi nhiều nhiều nề nề chả đâu bỏ tùy theo là ở đây nhiều nhiều chả nhiều nhiều nữa nhiều nhiều nề chả khá nhả cái này lượng nhiều nhiều nề để thêm về cái lúc nề vô công nề xưa nhất là bây giờ bố thằng nó đi qua nề được khó thằng về ai mà bây giờ thao lại ai đại nhân khó nam đế nề nề khó là bố thằng nó đi qua bộ ý nghĩa là bây giờ cô đã hết cô ngủ ai cũng chụp đi rồi nề đấy tại vì bây giờ cô đã hết cô ngủ ai cũng chụp đi rồi nề cái lũ chú đi xem là đúng đó cũng là chú đi để đi chú đi của chị nó đó ba này rồi mà chú này có cô đã nói đi qua rồi chỉ bảo chân nào đi vậy rồi mà lâu này có cái đó cô đã hết cô ngủ qua đi rồi phát hiện thầy giáo cũng nói qua vì thầy giáo tự đi ra này để xem mà cứ thế nào mà lỗ ba lại mà xem phu đó là lại mà xem phu mà mà na lại mà xem phu ai đang mới chơi ra lại mà xem phu ra thế già ấy ra cái đó là mua rồi mà xem phu cho nó xem cứ thế này à thầy giáo ai yêu nghe mà tập sao nghe chứ chỉ nên đi được chứ ít thì đó bao nhiêu là ra hàng ngã sa cô ta hiện cầu này cô tí cần được cầu nó được khứ gì được bá gì được bá gì nó luôn tương lai để khả giả được gì cô ấy sẽ cái gì à cầu nó đấy mà nên nhiều bị ở phải chết là hoàn toàn chỉ nhiều để bị chỉ để chết hoàn nhau thà để chết là đấy hoàn nhau thà chết là lối gì được cô luôn tương lai đầu này bị chỉ để chết là đấy bị chỉ để chết là lối gì phải chết là tất cả thì khăn là cô hả nhìn chán là thế cô yếu sĩ ở nhìn chán là nhìn chán là thế phải bảo chết tức khả cô chán là vui sĩ chán là vui giá là chẳng hãy xong lên lưu mà giá chỉ được khúc chết là thế chẳng hãy hãy chết là thế ý tức khả sổ đấy cô chán là vui sĩ chán là vui sĩ là vui sổ lô xin thế thì á về nhà lông tương lại tương lại tâm á đi sổ là tình dây mù đi à lưu rừng bù giá là mà về ở đây tìm người mù lê giá là vì sở ra nè đập dạy nè bạp chết chết thà vũ đạ nhà nà đà đà nà sở hà hoa đề á đề gồ sinh ra vì ưu lê lại đà nè đập dạy nè mà mang càng ngàn tí đề sở đề ở tìm nhà nè giá là nè nè chả ra phố đàn đô đà đi gà sân nguyên là đề em là tàm át tàm ô xì đề chú đề á đề ở đây chú mưu mưu cố ạ mà có thế á cố vệ đề sở ra ở đây đô hà mưu nè phố đàn đô đà đi khóa ạ mà nhà sâu nó bảo vào nhà nhà sâu nó chú nhà đấy xong à ra đó cái chú xong ra nhà sâu chú lục khó lắm nhà luôn nhà trẻ chú lục khó lắm nhà và biết đâu đó cái chú đi cho nên ngã chắc nam nhà ta ngã đâu ngã chết là đâu quá thì lục khó là nó ê giá niên lên quan lán sau niên lên quan thái niên lên quan cái giờ đây mà lấy áo sơ niên để xem mà lên quá nào xong nếu thế này nhà sinh hoạt lâu ngày này lâu nè giáo hội thì lâu đấy hà lâu phải chứ chứ lâu càng lâu nè lâu càng nên là quá đấy nhà sao nhà nó công công giáo đấy khá chưa đâu ta tâm ý thì này du nè đấy khá là về quá mà lục giáo à bảo là lâu đấy đi sao bây giờ mình quá lâu thì lục giáo lâu lắm ở sao đây mà đi đại sĩ đấy nó thế chẳng cho bị bảo vệ gì đi, giờ này đông này bao bao, sau này cho bị bảo vệ gì đi, toàn này đông này bao bao, ní đây nó bị bảo vệ gì đi, thái này đông này bao bao, tây an nó bị bảo vệ gì đi, ấy này đông này bao bao, ấy cái số này này ông này đông này bao bao, căn chẳng thế chẳng hàng cho bị, đông ngang cái sao đi, xin mà lâu cái này để xem mà lại bao bao, bốc ra tam ba ra tây an cứ sao vậy tan đó bị
tao đi đi nè, du đi thay nè, khám mà lại về qua bà, để khám mà bị nè lục giáo đấy thì vậy. Cái gì thì anh em bạn đấy phải đi lục hóa làm siêu phàm vân à đấy, nó. Thế cha, thì anh em đi đi đấy mà chứ, cô ra anh em đi, cha mà anh em đi, đang anh em đi, thì hà đấy, con luôn, qua luôn vậy, cứ theo cô ra anh em đi à, đi cả. Thì lưu quá vụ nhớ sợ phía mình ra ra. Ở đó bây giờ như thế phía hồ tất đi ra đấy sợ thế giới không? Phía hồ tất đi ra đấy sợ phía hồ không nô tất đi ra. Cái phía không nô sợ ra đi hồ tất khu lọc. Còn nó có quá gì để thêm mẹ. Không như được. Ở đây hàng sợ ra không nô lý tất khu về chi bọn. Sau lâu nay tông lâu mới xin được Aye, Raye, Hai, Araha. Ở đây người đi nhiều nhiều giờ đấy. Araha solution, và lại thay chân du lục thế giới. Phong bì được số lại đây cả. Chỉ sau lâu tông lâu mà anh ta cứ chú lại mới xin Araha thay chân du. Và họ thay chân là đâu xin. Tất cả lâu nhất ứng nhập bì được phù sở đấy, phù sở mù đều thay chân này. Phá dân lưu thay đàn đó, đi là ái dân đấy, tu để ta ra mà xíu, tu để lưu ra mà biểu này, ta ra mà xíu, tu để lưu ra mà xíu, nó tu để lưu mà xíu, ta để lưu ra mà biểu này, tâm ái đi ái dân là tu đu mà xíu, nó tu đu đâu mà xíu, cho nên ta để bố mà xíu, ta sẽ trả được không? Chính nhà ái dân là tu để bố mà xíu, ta giả mô lộ, ta lo cả lâu ngã, ứng như bí đồ, phù sở đại trả mô. Thái tàn lưu sử dụng ở đây về nè ra hạ. Cú giáo huyết tế tà ở ra hạ đi đi ở ra. Chú chá rơi cú giáo mưu của thái tàn này. Mà cú, có ý tình hông chá rơi bây giờ chị phá cú giáo này đã, phá rơi cú giáo này đã. Cú giáo mưu để nếu như nè cú giáo này. Thái tàn này nhất là bây giờ ha, lâu giả du chỉ để bố cố về phía phía, lâu từ cố ăn là bao hòa chỉ để bố cố về phía phía, ăn lâu này khép mà xí, khu sở đại thế, nói cho khu tiêu chí à, ở đây hàng số rất là lâu này vụ, ăn này ra ha, khoe bì rồi đi về du lại này, ăn ra ha số ra, lúc mà nhìn này quê à. Thế quê à? Mà có mù mà lâu thả mà xì vù. Đó cả mà lưu trí tư gón lụ khó rê bố gồ rê à. Lưu trí tư xì mà có mù mà lụ quê à mà mẫu thả lâu đặt tì rê bố. Thế giờ bây giờ là mẫu thả lâu vù quê à sở ra hô mà xì vù rê. Sở lưu ra gà quê à đau mà về mẫu thả mà lâu vù lụ thì lụ bió ra. Nó? Cháu nhớ giờ bây giờ cô rê bố à, khó lê xì rê. Nam thi lo kỳ rô hô nà mạ Pa bác kà mạ bác rô kỳ tổ. Ê mẫu ra lâu thế xóa lo kà mạ Thế quay à xô ràm xì vũ rè. Bà thí lùm mạ xì rà rô xô Á trá tê kú rì tà xà nà tì Mình gồm mên tì nì rà Vè thế quay à hôm rô. Nó Tùm nhá tì rà mạ tì rà Đà thà kô kô tì nì rà mò lá. Kô kô tì nì rà Kô vè xà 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 nhà vu nhất là nhà ở làm gì đó, ở đây đi puri ta sanh đi, đi cả đi hoàn đạo à, cô lâu làm lâu cả cô đi nè, cái cô đi nè mà rồi cô này chú xin nè, cô giáo nãy đã mất đi về rồi, cô giáo nãy đã đi đi xong rồi, cô giáo nãy xong rồi này lưu lô về, nề ra gặp lại thì trên chỗ đó thì là tất đi thà, à là lưu lại thì học đi rồi em bây giờ nhà, đấy cô đã tu ru nè. Chưa ông ấy, chưa ông ấy xả là, nó, chưa ông ấy xả. Lúc đó bây giờ mình hú xả, ấy là chưa. Thế nên xả đây, thế đây đồng nhàn đi đi, nó. Thế xả đây, thế đây nhàn đi đi. Chưa ông ấy, mấy mùa chưa là nó, sau mà chưa này lúc chưa lại đi đi, chưa là tôi đã sao chưa là, nó. Chỉ chưa là lúc chưa là hú chưa là lúc chưa cái nào đấy. Sau cảm hóa, trên chưa là xả, ấy là khó, nó. Ý đó là một nhớ sợ bây giờ
thì nhà đồng có một cái mưu sự là nhiều thái tổng sinh ra chị quay ra sự làm chị quay ra chị lấy mà lâu vũ kia quay ra sự là để cái em mới sinh này mu chị ôm lâu vũ lộ thì lúc rồi mà cái mưu sự là về đó mà lâu vũ ở đây này về mà đang chỉ nhiều giá cao này có mà tu ra cái nhân sinh chi à đấy các bạn, mà tu ra đấy cái nhân sinh chi này mà, chú chăm mu à, bỏ bỏ lại đấy có, cái nào cũng tu tu lỗ thiên này đấy, mà tu ra đấy thì cũng tuyệt đại phong lỗ đấy có, cái nào đó cũng đi bộ lấy cái sinh ra chi ô, arahalu mà bây giờ bên này, arahalu, sinh nào lâu mà bao chi lại, arara đặc khu, hara đặc khu lu bao bì rồi chi lại. À ra ha rồi, ở đây bên cái điều gì là vậy này? À ra rồi đó, à ri rồi để bốc cả là để giàn tu, ha rồi đó, thế sao bị đã chết đấy? Sau đó là nhớ cho bây giờ mà giàn tu mới chịu rồi đó, không có giàn tu không biết làm sao vu, khi đi ta rồi để giàn tu mới chịu. Khi đi ra giàn du sơ ra ở trên giàn du về, bốc cái giàn du sơ ra ở trên ngã là ra, ở trên ngã giàn du sơ ra, chỗ khác bị thì mà bị này na, ở trên giàn du ra nhớ chỗ khác bị ra, cụ thể giàu này, học cái, thế là lưu đi các tâm mà thà ở trên ngã lưu ra giàn du lưu tâm mà thà ở trên ngã hạ mấy suy lưu trên này, chỉ sinh ra chỉ lưu đi mà, ở đó ở trên giàn du đi các lưu đó Raga đấy, Thoda đấy, Moha đấy, Mama la đấy, Ita đấy, Misriya, cái này là tuyên nhận được đấy. Có sự cố chưa xí gì đó, cố nên cha này ông lâu đi đấy, bà vợ đấy à đấy. Raga thì đi rồi, Dudiya ông nên cha đó ra đấy, Thoda thì anh nên cha đó ra đấy, Moha thì anh nên cha đó ra. Chú xem đi đấy, cái này đi à, chưa xí gì đó, nhân văn đó. Ở đây là mà tuyên nhận được cái nhận được đấy, cố gắng học chăm nấu chăm phía bị bên ấy thì ông phổ biến lại thằng ở đây tuyên nhận được đấy. Tạm thời ở đây mà đời sáng chỉ ông lâu quay lại đấy, khi nào xui đấy nhận được về xin đấy, nhận được rồi là cố ý cho đi vào mà lâu lâu vô đấy. Sa ga ni chế đa chi ông phổ biến lại đấy, đó là ni nghe ấy ông phổ lại đấy, Moha ni đời sáng chỉ ông phổ lại đấy, họ. Rồi sau qua mà khăn đi yo, ngày ấy qua mà khăn đi yo, chỉ cả qua mà ngang ngang chết chết này, nề nề yo, số bự quá cổ ra luôn, ở bên ngay giàn du la, ở bên ngay giàn du la, thì ở bên giàn du có miền đất cái gì, nó, giờ so với nhà mà ở đi ở bên giàn du thì mới xí gu lục, chỉ lục gió là, à là ha, lâu quá giàn du kia này. Nào đó cứ là ba đó rồi, à là ha vậy. Ra sơ ra lấy về mì đi nhìn bù lên mày lấy về mì đi mà when you tất tất phong down nè chim mẹ gà a quát chất bù sơ ra nè ku gia mà tạo khả lê đi chết hà tăng mày a sơ bì đi mà lê về phó quá lê bì đi mà lê về eddy tay mì lê bà nè ao tạo ku ku đi đâu a cạn đi bà nè đi bò ở đây ác cảnh đi ha, mà chỉ là vô số lối xin, lấy cái gì để khu ha, ác cảnh này chốt cho lại lối xin, thì lấy ha, thì cái này là lấy nó ra đây, mấy à vô nó, sau đây nó vào rồi cho nó cố gắng nó khỏi lại tham ái, nó, ở đây mà chỉ là vô số lối xin, đâu nó mới ra đâu, nó, ý đó là cái nhớ cho phải à, có quá bí gì cả này thì, có quá sắc cả lối xin đấy, có quá lấy bí gì cả, ác cảnh này, con nó chấp lại bí bí. Mà chỉ đó thì cho chọn lấy đi như giác toa đó luôn vậy giác toa bây giờ bảo là giác toa vì chỉ sẽ để bắt phụ mà chỉ u lục đạt cho là nó ở đây rồi lấy về ở ra ha rồi để đi về này phổ biến à đấy chỉ ở ra ha rồi để đi sang lâu này từ lâu ngủ về ở khi nào đi từ lâu ngủ về đi về nhiều nhiều quên số gì đó bây giờ công nô đi chỉ nhiều lối ra vào đấy ở đây lưu chi nhiêu quan nhà lại thì solution chỉ
Alo đi giờ này bây giờ chỉ sẽ được đâu mà được phép gặp tổ sư ra chi đấy nó. Thế giáo như vậy, giáo mà yang khác đạo này là nát đi à? Giáo như thế thì ở đâu ra đi nè? Sức giang giả ở đi đấy. Lúc gì cả đồ, em giáo thì phổ này chống nhà này đồng ba hòa u. Giáo này giáo thì ông đã thành làm siêu từ lúc, hả? Thứ đó là em áp giả là gì? Áp giả. Đâu này đủ áp giả đủ, tôi khai cả trâu qua lối trên này lại thả ra cũng. Mà cháu vui phí mà này cũng được. Thế cháu không cháu à được rồi. Tất thả ra mà xíu được rồi. Lúc gì đều đi tất thả ra mà xíu bọc. Ê đi mà. Sẽ thật đi hết sự lối trên. Thế giá mình như là tu lưu đi, tu nạt đi bọc. Tu nào gần nạt đi. Mà cháu nhạc. Tu nào lại đi, tu mà cháu nhạc. Mà cháu rộng hồ chí. Nên ưu rồi xếp mang chí lại. Hai giờ chả cả anh làm được con nhiêu đuôi lên đấy, ấy thì anh làm được con nhiêu miền lai đôi xin, miền nội cháu kể lên này, cái đại này, ấy là, cái sao đi nam mình gì anh làm được con chi lại, nhà miền nội cháu kể đó lên, đi ra nam nam mình gì anh làm được con chi lại ra đôi xin cháu kể đó, cái sách khác rồi, cái sách rồi, ông làm ai cả sự là cha, ông làm thầy cha cũng nhiều chi lại, đối với con đầu gì thì đối xử mà má gì đấy, mình nói ba mình cháu này là cháu. Ai nói sanh ra mồm này dùng bi đó, u mà này nên nhớ sao thì hòa. Ai bây giờ mình đi cháu này đại này, cứ làm con đầu gì thì anh là ngồi chi ra này, cháu học chi đấy khả học chi vậy, mà chi đấy khả là mà chi u đấy. Ta thấy lừa rồi, không có gì để cố lên, thoát đi ra để khám biểu sinh đi đấy, học cái này. Từ lúc cái này, sau khi được thoát đi đó là thì xin đi. Thế chẳng có gì cố lên thoát đi ra để khám phá chứ. Ở đây này, u cái mà yêu bây giờ rất là dễ học ra đấy. Ở đó là mà đi để khám mà, đi học thì đi để khám mà. Mình nói cháu sinh quen là lưu sinh, thế hả này cô? Cháu sinh quen là lưu sinh. Này, ở đây hàng xa đấy, không gì để cô. Mày ra lại bà, qua mày ra lại bà, phố ra nơi đi qua lại bà nó chó là nó. Qua lại lưu trên, mình nói chốc gì có mà tí ra đấy. Đã xa khá tốt mà tí đánh hốt ra là nó. À lâu nhá lại bố gửi đi dưới này ra ra về. Mày ra công nội đi qua lại lưu trên, chốc gì có mà. Phá thêm lưu rộng rồi, má mà chốc đặt đi, khi đi đá đi mà mình xí rộng. Thế chẳng hồn lúc. Cháu bì ra lấy gì đấy, mà bì ra lấy gì đấy, mà bì ra lấy gì đấy, lâu hả bì của bì đoà mẹ, lúc bì ra lấy, nó. Phải vì lúc, nhớ bì ra hả, kể đó mà cháu lăn này xây dạy cả mấy xí đổ. Đó là đi, ra ra đi, công bì bì, đó là đi, công bì bì, mô hà đi, công bì bì. Thế cháu bì lúc, thế ra hả, kể đó mà cháu đến lăn này mấy xí. Mấy xí đấy, mà cháu mất lăn này, thế ra hả, ai dùng du lịch ở đây chứ, cháu chỉ để cho tôi bảo bác cha là bố, các sản chỉ để du lịch đó bây giờ, các sản chỉ để tôi bảo bác cha là bố, không cần, các sản chỉ để du lịch đó, các sản chỉ về nhà mà đấy, cái là cháu đã để du lịch đó bây giờ, cháu chỉ để tôi trong lúc về tôi bảo bác cha mà đấy, nếu so với anh luôn, mà cháu sẽ phục vụ ai dùng du lịch, mà cháu phụ sự làm mà, xin đào nhị đó mà bố, thế các đâu mà nếu so với anh thì khó trả là nó. Ý phía ra cũng đó sợ là tâm hành đi lưu chú ưu lý lý lên đất vị khán giá lưu giả là bó. Đã viên dì rửa xin hình này chú ưu mà sư vô là. Nhà sợ ra gà khó thả ra sư đấy. Phô ra nấu tất đi bà văn à bà chọc ổng nhà sống xe ạ tên lệ. Kinh gấu tất ra bà lý đồ má. Ý ká đà mô bí khuy bà vi đồn. Chỉ đó bà hóa đầy át đặc khu. Yên yên bàn hàm áp sức xì mê. Chú bà là ổng lâu mê. A chênh dây a thật thật lý chân mê sổ lưu xin. Hò đi a chú ngà miu yá là này nè. Chú khôn miu yá là này nè. Ê đi đặc khu rõ đầy át sửa bà lê lưu xin. Bố đàn nô tật đi bê. Yá sọ bà yá khôn yí đi. A mây yá nê đất đi. Ở đây mấy anh này là tự đi của mình đi tận nhà mà sao đi theo lúc
chín lần đôi chân lên về chặt chân lên lên chín ông lâu ấy là bảo vận nào vậy chặt chân lên lên chín ông lâu là đôi chân giá gì này để chiếu cả tam mang lâu kỳ chiếu để mà hậu vũ con nào cả chọc chì yêu này mà hậu vũ con yêu chăm là để gia yêu này mà hậu vũ đó cả mà lưu đến lên làm là mi này để thầy áp với mà là tuy sinh này để chiếu thì áp nhiều điều gia này này ba đi lên bố ra nơi ta đi vô qua lô xí y can đá lý bí đá yá tâm lý á vô xí nhé dì gà nhí ngươi là bà mê hó ra chích thông phiên khê đá chú đi á đá khu vệ y can đá lý bí đá yá kể kết tâm lý á dì vô hóa yí gù nhí ngươi là rá xí tì bó lá xí nháy nê bà chí lưu rùm nhá sá phía kù rá ngá bó hóa gù nhí ngươi là bó gù hú thế rồi ai cũng lại đi cái chuyện bảo hòa, cái việc phụ nữ đều đều là bảo hòa, những người gì à là biểu gì à là lỗ chân, nhà sư vật ba lỗ chân, bảo hòa biểu gì à lỗ chân, nhá, phụ nào đây ngã đường đi nhà lão thì ông biểu luôn số, life is too short, bảo hòa thấy chú đấy, enjoy yourself, biểu biểu ni ba, chú đấy bảo là đi đâu, biểu biểu ni vô đại đoàn à. Nhất là bây giờ ở lưu mô vũ có hoa gì là nhí ngươi vô cao này và thế lưu nhí ngươi vô cao nó sẽ chân chân đi về sinh ra chính đi hồi như đôi đời hả chân đi đời cha bà thiên là này mê chì ô là làm ô là chân đi đời cha biểu đoá là lưu sĩ đó là ê chân đi đi chân đi lưu biểu là này lưu mê sĩ vũ chân đi đi chân đi dân yô ô mê đoá là vệ sĩ nhưng nhau ôm em đó là vậy chứ cái gió cả vui lên nào đi chỉ bảo là đó vậy chứ cái nào xuống chờ đó bảo đó đi xuống mua gì giàu đó là vậy mà là ấy ở đây thì vui chứ không phải biểu gì phát sinh luôn này thế nên là nhà sau đó biểu người bây giờ nhưng nhau ôm em để bên cô toàn đi để không ai đi được cứ lúc bị biểu gì công nhân lúc chết lúc nhà này biểu gì công nhân lúc chết được không cô đó thì cũng mệt thà xem mà đồ vật đi ăn đi mà xem ra u nhìn thấy ai ôm bom mà lại để nhìn thấy ai ôm nào lại để cha để bạn nào lại để nghe không ai xui lo để nam để lại để lấy ra cả khán giả lấy ra để ra ra lấy nào lại để khán giả của chỉ tuổi lấy ra chỉ tuổi lấy nào lại để sĩ cũ sĩ đang lấy nào của lại để ho ai ôm đi nào lại để làm mà là ai ôn đi nào lại nề để khán giả đâu, cố cố chân đi vi chân đi, ô là ra sơ ra sinh ra mi bám là, ê, ai lên được mà sinh ra mi được, hoa gì à, những người già con này sao mà đi ra về mà, sinh ra mi thì số lối chân, cái cái sinh ra già con này hoa gì vậy, ê, chân đi già đâu, ô già mày, nhà già mày, xin đi, alo, anh nhà anh đi, anh cố anh tháp chiu anh đấy. Có đi để không xa rồi có quan hệ thẳng xa miếng đó là chỉ nên tấu nít đồng chí rõ mẹ kết chí hóa gần tấu nít đồng chí rõ mẹ ế tì nhé ra cả bà chị bà chị để bà chị có kêu nì ra rồi mai lúc kêu ra với ta mai lúc kêu ra xa mà đi lúc kêu ra cho hó mà đi u mà đi lúc kêu ế bố ra nó đi đi u quá lại bà rồi hoa lại lưu xin ý căn chắc lý bí đại ạ trẻ ghê cụ hoa dì của nhí nguy làm hòa bà nhí nguy để xây dựng khó làm hòa bà nói đức hư hạ bà râu xin huy ra khá hoa dì hạ nhí nguy đoá đà lô hoa dì bò mà trẻ trà mù rì lê vẹt chắc tòa hòa bà khu xây mà trẻ trà ra lưu rìa bà thamà bà thú trẻ trà ra khu bà cụ mà trẻ trà vô là cô bảo cô tuyệt đa lộ cá ba miếng xin mà là tự do nấu thà bảo vật cứ xả vì tuyệt đa gian này nó cô bảo cái này tu bảo cái khác đó tuyệt đa gian tu bảo cái này quá là lấy để bảo đi làm nêu hả cái lưu đi hết bảo vật sinh ra chi bảo mà dùng lúc gì yêu là đúng không thì yêu thế là nó yêu là âm hòa vũ đi chơi là bên đó thì yêu thế đó thì yêu thế về hả là đã dễ bỏ sông lên lưu sông nào quá đã đúng rồi đều thế là ra vậy không cần đều thế là đấy cô bà lì cụ tuệ đấy
cô qua cô tuổi già anh ấy biết đâu, tuổi qua tuổi già anh ấy, ấy tuổi qua tuổi già anh ấy biết đâu, bố anh ấy tuổi già đi nhà là, bác sĩ ông già tuổi già đi nhà là đấy, tài sản này bác sĩ tuổi già đi nhà là đấy, thứ gì nhiều thì tuổi già đi nhà là, ok, à tuổi già đi là làm nhà là, ở đây nó à tuổi già đi có khát khao phát triển lối sinh, bà lâu này bố là nó bị đi qua bà đấy, nó bố là nó bị đi qua tiền tiền, à tuổi già đi khát khao này mà đấy. Vì ra khaya nó được thưa ni rõ thaya ê lâu ra mà đủ rìa đốc hà đốc hà rì chung đuôi rì ra ế chung đuôi rì ra đốc hà rì nhìn tòa chèn bà lâu ạ bố ràng nô tì về quá bà ồ đốc hà rì gù lên nhìn tòa xì nay nê thì bố ràng nô tì gà xe vô ai ông chú rè xù rè à chì nhớ tòa bè hà bó mà trẻ ta xì bê là lão ác giả, cô lên ác giả, thế nào ông tuệ đàm siêu, anh lên tuệ đàm luôn không có ông ác giả lôi ra là bọn nó, nếu thế mà tuệ đàm siêu được, trước khi đấy là phải chôn nhẫn tòa được luôn, chôn nhẫn tòa để không nên có ai cũng lại đây cả, ô cô lên chôn nhẫn chuyện là con, cái là giống luôn, ni ở đây nhá, trước khi đấy chôn nhẫn tòa cũng tuệ là phải, hỏi đi, cô lên nói đi cái mà thằng ông bá bá đấy. Đã ra, khó hóa gì, nghe bắt đầu đi rồi, nhìn người bộ, mà tuệ đà bộ, chốc hà rì, chung nhìn đoà bộ, sổ rì, ở chú tôm yêu, chất thông dì. Nóng thay giá sinh này nè, ở chú rì gà, bà rô sổ rì. À bê nhà nhạ, ê, bố ra nô cái đi bộ, bó chênh chênh, chú chá rì, ở bê nhà này, cô ta nằm à bó lạ mấy. Âm anh đây ài cũng thiên địa cha cha đi làm ấy, cháu này chú con số đi cũng khoe cha đi làm ấy, ở bên nhà ấy, chú cha này nhà nhà người đi bỏ lại này mà đấy, đấy, ta cho bố, bố ra nó đi cũng qua ba, đấy, bố ra nó đi qua rồi xin, chú cha này nhà nhà người đi bỏ lại này, ở đâu nó về đấy, tam bồ đề ấy, cái nhà ấy xin mà đi, nếu mà nhà cháu lớn con đi. Tin này nè, tin nhà nhiều đi nè về, hồ đàn đồ đi qua luôn xin, làm mà nhiều tuổi làm mà bà, chỉ chú lại nhà, nó đã cứu bà đó rồi, u ba cả mày à, nó đã lưu đi ha, bù ba muốn nên nên đi ra đấy, alo ha, nào ye bù ba nhà ra, tai ye đam ye bù ba nhà ra, si ba ye bù ba nhà ra, ô ye gì ye bù ba nhà ra đi mới hiểu là. Ê, đưa đi mà, ạ bù nè, ạ bèn nè, nè ra là. Nào không giả đâu, ạ bù bèn mà chứ, mà nè ra là lù đọng chết, đúng không ạ? Bù giả mà chứ, xa bù rè, cho chú ạ, không giả là. Bù giả mà chứ, vô bí đoàn giả bù ôm làm gì đi. Bà đứa lời đó cho, ạ bù rè nè nè ra là, ạ ế rè đoà bù, đây xây mà bảo. Nó? ạ bù rè nhá nè rè chạy mà, ạ ế rè là, đây xây cả cả mà chạy chân. Úp bát tâm át, xin nà lông, ế chán tòa chân nè, sổ đô chân nè, bố rà nô tì đi hòa bà. Úp bát mù lì kênh đi rò, ạ bù rì nhá rè lò tà yì mà, ế chán nhá lì nì dèm nì sổ đô chân, bố rà nô tì đi hòa. Lò gà lù dà rì ạ, nó, lù tà khu bù mù rì rè, xe kè rì dô sổ rè tài, bù mù rì gà lòm nhá rè, ế nô bù mù rì nhá rè chè mè, dù rò ế chán nè mè lù cú cái là lười ở đó, ở đó ta đi ra mà mù, ai con đi ta lại mà lù ao mệt gì mệt, bố ra nó ta đi qua lại bà đấy, bố ra nó ta đi qua lại nói xin xây ai cha mù đi ra là bà lại mệt, ok, à chú chọn nhiều gì đó vì nó, bố ra nó ta đi qua đấy, chú chọn nhiều, nó sống được nhiều à bà đó rồi, mấy bà nào vậy, tao để đi. Cô lô chân này, nấy bàn cô lê, hỏi đi bố đoàn nó đi qua chân chân giá này nè. Vì thế cô tôi cảm ơn lâu kì rồi, ít ám ế bầu nhàn nấy bàn là bí xe o hò tu, nấy bàn ế, thao bàn xếp bà xe, xe lô xu tông nhàn. Hò xu tông nè nè, bố đoàn nó đi là qua lạ. Cô lô chân này nấy bàn hà giá là mà về lục chó. Ê cảm ơn bố đoàn nó đi xô ra, thì nếu chú khó nè nhớ thô lục bí này lệ
ชุชาเนี่ยอัญญะซงโนภาวนาตะမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအัญญะซงโนภาวนาတစ်မျိုးဟာဘုန်းကြီးတို့ရဲ့လက်ရှိဘဝအမတန်မှာပွားများနေတယ်ဒါလည်းကမ္မထာပဲတချို့ကဘုရားကုံတော်ပွားတာကမ္မထာလို့တော့မထင်ပြောအောင်မယ်တမထာဆိုပြီးတော့ရှုပ်ချခြင်းအောင်အောင်လုပ်တယ်ဘုရားနော်တမထာပဲဖြစ်အောင်လုပ်ပါအောင်နော် ตมถะเลยเว้ยปွားရမယ်တရားမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကဈေးမိသိခွေဘာဝေတ္တပါဒီတဘာဝတရားနှစ်ခုကိုမိမိတို့တဏ္ဍာမှာဖြစ်အောင်လုပ်ပါတဲ့ဘာလဲตมถะနဲ့วิปัสสนาတမถะလည်းပွားရမယ်วิปัสสนาလည်းပွားตมถะဆိုတာသမာဓိပဲวิปัสสนาကိုအမှန်တင်တဲ့အခါမှာตมถะကိုရှုပ်ချမိတဲ့မရှုပ်ချရဘူးเนาะ ทุกข์หันเนี่ยตัวเว้ยสาระปี่เลยสรุปเอาเปล่าๆพี่พระเจ้าสอนเล็ดแต่ตรงน่ะตมถะကိုအရင်ปွားပြီးတော့မှวิปัสสนาလမ်းကြောင်းကနေတက်ကြတာအများဆုံးကအဲ့လိုပဲตมถะပုတ်ပြင်ကမှวิปัสสนาပါဝေတိตมถะကိုအရင်ဖြစ်နေပြီးတဲ့အခါကျတော့မှวิปัสสนาခူးတယ်ဒါရှေးကဖြစ်နေအဖြစ် နောက်ပိုင်းရောက်လာတဲ့အခါကျတော့ဝိပဿနာပုတ်ပြင်ကမှတမထံပါဝေးတိဝိပဿနာကိုအရင်ဖြစ်နေတမထကိုနောက်မှလိုက်တယ်ဟောဒီလိုတည်းရှိဘယ်ဟာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်တိုက်တာလုပ်လို့ရတယ်ဒါနှစ်ခုစလုံးเนาะတမထအရင်လုံးမလားဝိပဿနာအရင်လုံးမလားဘာလုံးလို့လုပ်လို့ရတယ်အေးတမထအရင်လုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ဝိပဿနာတက်တက်လုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘာကွာတော့ဆိုကိုယ့်အကိုယ်ရွေးကြည့် สาระปาราကိုပြောပြမယ်ยุติလည်းရှိတယ်သဘာဝလည်းကြားတယ်စာပြောတယ်เนาะตมถะเนี่ยวิปัตตนาตมถะဆိုဒီမှာตมาริยအောင်အရင်လုံးလိုက်တယ်ဆံရတာမရတာအတာထားเนาะตมาริยအောင်အရင်လုံးတယ်ပြီးတော့မှวิปัตตนาภาวนาကျုံ့နဲ့ဓမ္မသင်္ခါရတွေကိုတွေ့အောင်ရှားပြီးတော့မမြဲတဲ့သဘောရှင်းရတဲ့သဘောမဆိုးမပိုင်တဲ့သဘောတွေကိုမြင်အောင်အားထုတ်တယ်အဲ့ဒီမှာ อัตถกถาเเละมาสู่ท่าเเละสกาลนี่ก็อล่อนตติทาบีมัตตาเสียก้าวเนี่ยหาตะคู่ก็ตมถะไม่ปွားเว้นเนี่ยวิปัตตนาตะตะปွားราหาเเละทีนี้นี่ๆนี่กูပြောจ๋าชินเนี่ยนี่กูเล็ดปิกูราเนี่ยตูเลยป้อชินเนี่ยนี่ที่โหเบกั้นยောက်ฉิงเล็ดปิกูหยังยอมไม่อยากกูล่ะเจ๋ได้ดีใต้กูตั๋วมั้ยหละ ต้นบ่หลีเนี่ยกู้มั้ยเต็มบ่เนี่ยกู้มั้ยเบี้ยเนี่ยกู้ขึ้นเนาะเล็บปิกู้ขึ้นล่ะหลีเนี่ยกู้ขึ้นล่ะเอ้วิปัสสนาตะตะปွားลงขึ้นนิดตะแฟกกันอย่างอ๋อเล็บปิกู้ตัวน่ะเนี่ยดูเด้เนี่ยอยากรู้ล่ะอยากเด้อยากเด้ตมถะอิญถูตองปี้มาวิปัสสนาปွားลงขึ้นเนาะหลีเนี่ยกู้ล่ะเนี่ยดูเด้แกเบี้ยหาใจอึด ตัตตาราย้วยดาสรุปติดว่าเนาะตัตตาราย้วยมาเว้ยเออแล้วนี่หลุดท้าได้ซะไปมาตะวะทะยินปွားพี่รอวิปัตตนาจิตเนี่ยปกกว่าหลีซี้พี่รอโหบกันกู้ดาเนี่ยดูเด้วิปัตตนาตะดาไม่ต้องมาชุบช้าเสียไม่สิกูโหใจตากูลงลงยะเลยหอกกันวิปัตตนาตะตะปွားได้ปกกว่าเล็จิกู้ตัวดาเนี่ยดูดูเว้ยเล็จิกู้กู ลีเนกูกูอเยจีโตก็บ่าดุโหบกั้นหยอกพ่ออเยจีเด้บาดิโลโหบกั้นก็ยิงจั้นเด้ป้อชีบกั้นก็อันเนยฤทธิ์ชื่อเด้โหบกั้นก็ยิงจั้นเด้ดังนั้นต่อไปกูไรกูว่าโหบกั้นก็ยิงจั้นเด้โลอาติวิโตปะมะตุมมาฮ้อท่าล่ะตัปปติปะยังออริมันตีรันตัปปติปะยังชีบกั้นก็เบอันเนยฤทธิ์ญาเด้ ปาริมันตีรันเขมันโหบกั้นก็ยิงจั้นเลยเปล่าเนาะไอ้นามเนี่ยพ่อพี่รู้ฮ้อท่าได้เตียะตะบုတ်ชื่อโหบกั้นก็ยิงจั้นเลยสออาติวิโตปะมะตุโหบกั้นก็ยิงจั้นเนี่ยโหบกั้นกูตั้วจินรู้ชื่อเล็บปิกกูตั้วมะล่ะหลีซี้ตั้วมะล่ะจาไปก่อนเนาะเอออัตถกถาพญาจีก็เปล่าท่าล่ะ วิปัตตนาตะตะเนี่ยตั้วลงขึ้นเนี่ยเล็บเนี่ยคูตั้วราเนี่ยดูเลยยောက်တော့ยောက်มาเว้ยเนเน่တော့เป็นมั้นเว้ยพอถ้าပြောล่ะเว้ยဟုတ်แก
nên nên đó bình mà mẹ chỉ để đó nít đó mà đi lao bảo em lên này cứ như ngay đó tất tất tạ tạ xí để lừa kêu là ngon nó em đã đại chúng luôn tâm thức tu viện tâm vipassana bảo vệ đi tâm thức yên chân đi vipassana nấu chân nấu vệ sĩ vipassana tu viện tâm tâm thức bảo vệ đi vipassana yên chân đi rồi tâm thức nấu cái lại nấu vệ sĩ thế nên này tu tu cô nên tin tưởng để lấy nhau mà tu học bè mà để bè mà này cho thầy cháu mới xí nó cha ta để mà đi lùi xuống rồi nó thì đây là một bố ra nô đi bảo vân ai chú chế sư đi hả mẹ đàn nhá cái này bố ra nô đi trái ai cả sáng nhá đà la vũ bà đà nà phít đà la lù mê lù xin sáng lê mê yá vũ vũ bà đà nà lù mê phít vũ bố ra nô đi tất cả sổ lù xin nó à khu vô rồi nhá sọ bà gà nê bì đà yá sô đà thì vũ bà đà nà nhá nhí phít la ra nê bì đà sọ vũ bà đà nà nhá phít la ra vô rà ế là bố ra nô đi quá rè bố gù hả khổ ra nô tật đi à, chiếu chiếu ra, nó khổ chết đấy. Thay cái đó mà xem ra, anh gấu đó là ní cái à, thay cái đó, anh cái ní vậy thay cái đó mà. Xây ra tam phàm hàng tận nát thà. Khổ ra nô tật đi quá đấy, số ra đấy, xây chi nu bộ quá vậy mà thắc mắc. Chỉ thấy á cô phu lê ở đây cả mà xây đi mà chi nu bộ là. Thấy á cô nó ao mi lê, xây cái chi nu là. Ở đây là sự chi nu bộ này về vipassana đó thì quá bá đấy. Nào đây thưa các vipassana thà vipassana u lôi lôi cứ u này tỏa chân lôi chân này phật đó thì khôn nào đâu hồ bá cán u lì này tỏa chân đâu bộ tâm mô này tỏa chân lôi chân phật đó thì yên quá là biết rồi. Mà thế nào là lì lì này hồ bá cứ đó. Thế nào đấy vipassana thà đấy vipassana ở chỗ này về phật đó thì quá bá đấy. Ô bố ra nô tư đi quá chân chân, xây chi nữ mưu hồ lê giang đại nè. Đặc khá đi ăn chá rồi xây chi nhìn nóng bí rõ nì rè khả mà bố ra nô tư đi quá lại bà. Quá lại xây cái lê à chi nữ là lê nè. Ê đặc khá đi ăn chá rồi vui bà thân à đi á thâu nì rè khả. Ô vẹt gàn lê dì gù nì á tà lô kênh mang sinh nhé rè. Nê sa đô khá nà đạ. Nó. Tâm nhé rè bò rì hù sinh nhìn sinh ra nì á rè khá sĩ bình mạng nhìn bình mạng làm rè sinh ra rì dù yên sĩ bình mạng nhìn bình mạng làm rè bình khá ra đi á rì thù ra cháu sĩ á rì lãng sĩ á rì đô sĩ thêm mà miền lại yên bình mạng ngông bình mạng lì bè ế rì bình mạng mù rì hù chì chào tòa ọng khô ràng nữ tì hù quá lại bà quá lại đề khá bà lâu đô hù bà tà nà hà á dì hù bà tà nà lâu đề khá mà khô ràng nữ tì quá bì lại đà á dì tà khuất lù bè bố ra nô tật đi nè rest lâu thả bỏ anh nói dù lại bố ra nô tật đi nè anh nói dù lại lâu khó nạ gà xây chuyện những người dì à đi gồ chú nì à đi vipassana hà em á đi tiền chế mà đoá hù là em đu nì à đó á bì ọng nó bà rô sạp bú lê tà bú lao tàu à mà là nó em là nhô tà khu gu bò 100 plus tàu mê giả lý tàu lê em bó bì đi cho chá nó mọi gì thế, ở đây là tao chạm. Ở đó uý bát na đây á, ở đâu là lâu, à mọi mặt gì đôi chứ, khổ ra nó đi qua lại bỏ đấy, chả mọi gì qua lại này. Ở đây mọi gì qua gì xong đôi chứ, em ai đi chạm gì mà lâu là, gì là vì chỗ này khám à, uý bát na chắp bây giờ sưu lại đôi chứ, cô lôi chân này sẽ khang yếu toàn này nào bỏ, chả có biết à, khổ ra nó đi á, sẽ chín u bu tuyệt là chết đấy. Vipassana đó là thế đấy. Cái việc đó là nó đã đi át theo bì rồi. Vipassana phải bông cú mà lên mấy lối xin. Đó là nó đã đi cái mặt thang đó đã. Cái mặt thang cái mặt thang mấy. Thế áo của ai cũng đi lại được. Sẽ lấy đi chín nữa là đấy. Tất đi lấy đi nhàn lấy đi chất là. Chất là vì thế áo của ai cũng đi lại tất đi lấy đi. Vipassana ai cũng biết tông cha lại mấy. Phật mà là thế áo của ai cũng đi lại đó. Ở đây ai ông biểu bì rồi bỏ nì rè tất đi lê hù hủy bà tà nà yè ai ông ạp chết tông cha lại nè tông cha lại đà nè rè dài nè ồ thì tất đi đi á lê hà ai ông ngô ấm mây à nì rè đà bò lì vè thì tất đi đi á lê hà tu dị mà chết hù chà nè xây đi nè xin đuôi bì rồi chết đê hà tà vì rà nà tên nhà xa rè xì rà đê đi nè xin đuôi bì rồi chết đê
xin đẹp bị rồi xin là đấy, chỉ có đi đi ăn đi ha, nãy lâu nãy lâu rồi đấy, hay đi ăn thử cũng bị rồi xin đấy, hay đi ăn thử rồi đấy, thế mà lại về đặt chỉ đi vào rồi là ba đấy, đi vào đi ăn đi mà làm gì, đặt chỉ đi vào cũng bị rồi xin đấy luôn, đặt đi lấy hồ sơ nhà cái, đặt đi cái gì à, hay đi ăn thử, vô vô nãy vô, nãy khứ giờ luôn xin nhận tông đặt là này đấy, vô nãy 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 khứ luôn xin nhận tông đặt chỉ luôn, vô nãy nãy tất đi đi ăn lấy cái nãy đi ăn tất đi cái đi ăn xin đấy, hay đi ăn thử cái vô đi ăn luôn. Nếu nên là nên là cứ quay bi rồi miễn là lại đã ha nam ru ba phải xí ra nhà mới có anh là đi cái nói lấy cho máy này mà trả sao ấy là lưu nếu nên là nó cứ xơ ra lấy của miễn là lại trả này là gì này tất đồ xơ đấy tuy mà xí đồ cũng mà xơ đấy tuy biểu toán ấy là cái thế thì bị đầu thì lục cho là cái này thì đi lên này thời gian vừa rồi à, đúng là đủ tiền để làm rồi, mà vũ thay à, cháu đi ăn đi xí để xơ ra tiền là, thế à, còn nó này tiền này để khám à, đi tới đi à, chỉ qua là đấy, cháu vừa đi này, thế à, còn nó xơ đấy, ai yêu cháu đi ăn cũng kêu bi rồi, đi tới đi đi ăn đi hà, bỏ lại à ra luôn, thế luôn cháu này chịu, xin nhận tông đan này là luôn xin, biết sao bây giờ nhà nó khó rồi bỏ, ai đi biết sao bây giờ nhà anh này đi, đi tới đi ăn đi, đồ ăn đi à. Chú đi ăn đi, tao vào lại cái nào đi, xuyên nhìn tông đắt đi, xuyên nhìn là đi, tông đắt lại là đi, mà nhớ đấy tao vào đi đi, tôi đi đâu lại là đi, xuyên tao mà tao nào vậy? Nào, tôi đi đâu nhà này đi rồi, phim một chiếc một, nãy cô giáo nói mình là đi xuyên, uria về nhà vậy, uria về nhà phim là, ở đây lúc phim là đấy cả, nào xong mà, phim chiếc một này là non nhà là, đi nhà là lên, non lên lên nhà nhà phim là đi rồi cho. Chị ta vô đồng mà xin ra ạ chết chì về miễn là để sổ lô xin kinh án nhàn chị ta bó chết thà rì chì miễn là vì sổ lô xin khóa rì xây thay mà bó là đồng sổ ô cháu xì à y bà la lô miễn là để bây giờ thì bận bây giờ nhàn chị ta bó cháu xì à y lô miễn là lô xin ồ cháu xì à xuyên anh đi xì ra bà la châu khắc nhà nà dì la lô miễn là lô xin à đi nà hoa nhàn chị ta bó làm nhiệm vụ lấy tiền để chơi chết là, ở đây lưu cháu xe gì lưu, ở phía chỗ miền là lưu xin, lưu gì đó vào vào, cha đi ngang đường lưu miêu chân là xây mà bỏ u là, ở đây lưu lưu miêu chân là xây bỏ là đó ha, mong gì chú cái nhà đàn lưu khó là bỏ, ê lưu miêu chân mi rồi, lưu gì lưu cháu mà xa về u là, phải lưu lưu gì lưu cao mà lên lưu chân bi rồi, xin nhận tông đại xa bui đó lưu, nó. Cái mà đang chỉ mà để lấy giấy chỉ để cứu để giao đoạt lô xin, ở trên mét thuật phổ giờ nó phá xa ra đó số exit về nam hà lấy sẽ thuê à, học à, exit xa đó lô về, thuật bao gồm xa ra, tiền đi xin nhận đông đa trả, bất đi tiền khả nhà nó khó đấy, thuật bao xa vi, thuật bao lấy tư vi số đấy khám, tiền khả ra để ai đi bao mà, chín chín mươi nhân số ra mà thả rồi về này, tiền khả ra để ai đi bao mà, xây đi đi nhảy nhảy tha bi rồi nên ai đó rằng là tinh karu bê khan nhàn nó khó đấy. Ở đây tinh karu bê khan nhàn diễn tăng là vì solution đó. Chả ra mà tinh karu bê khan nhàn ha, như chỉ vậy thì bê khan mới chỉ được. Hô bê khan cứu chân lô xin, hô bê khan này thì bê khan à, lang quên đi đi ra chợ, trả ra mà thôi à về u là. Sau đó vô trả ra lên đồ đấy, ở đây trả ra số ra ba lẻ tiền, anh lô mà nhàn mấy. Anh lo mà nhà anh đi, thà ra khen đi lại thà này, thà này hộp bếp bếp số đấy, thà bảo đi à bỏ lại đó đấy, hộp bếp gan yếu quá vì lo chỉ lo mà à đấy, học cái này, anh lo hộp bếp gan yếu quá là này thà này, nhân gian mưu đi cũng tùy toàn vì, ô, hộp là nó đi chơi à anh đi đi rồi, hộp bếp là nhà, cúp giao lại lo xin, chỉ lo chỉ nên nhớ đi cũng nhớ này nào cũng nhớ sao nhớ, hộp là nó đi chơi, giao đi lo khó là chết bả đấy. Cái giờ mình đi ăn chè kiến từ rồi mình phải đặt đồ gì, âm nhạc sôi mò, bao na, lúc xưa đấy, hồi là lúc đó đi ngủ, sáng sớm là gì, sáu giờ đi ăn chỉ rồi thả bì rồi, chân chân chỗ cổ qua nhà, áo thun nai nhà, ba giờ cũng đã đi.